Volta til rapporten. Vi skal gå på den klokken igjen. Mathias, du er her. Jeg ser. Hvor har du? Jeg har klasset. Jeg har klasset. Thank you.
Thank you.
Yeah, first come on, come in.
Yeah.
Ne? Thank you.
Martinus, wo die Pokémon für oder für den Vorfall? Nicht das mehr. Thank you.
Thank you.
What?